Aronri pen Forest Department athing pi ke pon kang hu non birtang ton pen arju pon sinang kedam tangjang mi puni phai ingkoi rahini arni kang sam baji ki thoma por malom Difu Forest Office athik kop rongni hang second atwar pianat pen Forest Department athing pi ke pon kang hu pon Lason si Karbi Anglong Autonomous Council pen Forest Department at Chokomar ko anma kepa bat laan si Forest athing pi ke pon ta chimit mi pinason si theklong lo pinang atum lapuson kachathan pon radu lapuan jakong kachepherang loma thengpi kang hum atum Difu Town arlo masi Department athing pi ke pon lata Forest Office adung head pen puta chathan pon mate Forest kachuklem Chokomar atum pentong kacherap doma puta ongdung cherok tok arat atum pen chathan pon hingpi Hengpi kang hu ke pon agari registration number lake Tata Mobile AS02CC5672 pensi ke pon pusi pangthek pon Lasinon iprang jong si lapuson Forest athing pi kang hu chimit me pulote Karbi Anglong athing pi ke kiwirji arji dingdelo lapen Forest Department asa hem ke akijoy totlun lapo puta chirok tok arat tumpen chethan pon News Desk Report Public TV Karbi Anglong Kopili constituency ke palo Kheroni High School patru klamalong Kheroni hon seria bitung atumpen kedam tang engkoi rai siarni kali tang harongbi phangcho phan kachike modun bangso along kachike mo along kachetong dun soren be lapen guru poverson piso karik depi rakhiang se pi lapen ari sanghu atumpen pen chetong dun pen mission pen patun pon pusi Public TV Karbi Anglong asa hemalong birta nang pale News Desk Report Public TV Karbi Anglong Kopai galang no ilitum Karbi Anglong hunsere harlong bi fangcho lang li atumi coba ikjui lo pasal lang li penangan Karbi la marjana long sami ceparjan lo do lo lapen gelang li bulu bulu long pusami ceparjan lo diglo masih pini nilitum Kiruni doan hunsere lapen ke jipujirpi lapen lakapatu players football players suntanan cetong lo alang li tum stame Lamang suning duk nang dukok pusi alang li tum stamin dak na alang li haralong bi nucup hanang cikimut mo nasi Karbi Anglong aradoan phan lalo la si anutin pustame alang li phan cikemu jobje alang li iditum phan mesen ceparjan pon ning nga parong pen ning duk nang ipi lasona alam arjan pustame alang li ceparjan pon Nilip ahawar along MLA Dr. Numor Mumin pen long ikang pupon. Lakhain koi rapho nilip constituency kaparlo Mirabiti pen sanglang khat ki hat atwar kasalam ponje phan la pen chuki hola London Baptist Church along Youth House ki kim kerang ponje phan MLA Dr. Numor Mumin long ikang pupon. Mirabiti pen sanglang khat ki hat an bangso twar lagi 4 kilometer ando lason dak si kaprek ahawar along setami lapuson twar kasalam ponje phan si side deng ponlo la pen long ing pupon lo bangso sai trainer kep achiklopen kapatang jia phansi pachini pon jongsi sai ki claim ki dam ki mimi dop lipute nang pachini non insai po la pen contractor atuma phan seta tangka ke hang dun tap abang avi dun det rami sen pen kapaklem long pen kapatang do prang jia phansi matha pon hor asonte pusi MLA Dr. Numor Mumin ten lamthe pachini pon bangso project laki mukhia mantri unuto pakipat nirman achani pen si dengpon lo koila mati pen nang kilo birta Rostom Hanse Public TV Karbi Anglong